Kas teadsid, et õigekeelsus sõnaraamat ehk õss on sama vana kui Eesti Vabariik? Esimese Eesti õigekeelsus sõnaraamatu ilmumine pani aluse korraldatud ja normeeritud riigikeelele. Kui palju ja kuidas on Eesti kirjakeel 100 aastaga muutunud? Keel on rahva elu ja mõtteviisi peegeldaja. Nii on loomulik, et 100 aasta jooksul on sõnu kasutusest kadunud ja uusi juurde tulnud. Muutusi on toimunud ka käänamises ja pööramises ning õigekirjas. Sõna kaob kasutusest, kui asi, mida ta tähistab, kaotab aktuaalsuse või seda hakatakse teisiti nimetama. Nii näiteks ei tunne me enam 100 aasta taguse õssi sõnu nagu nõdermu, põugutama või näek. Ka on kasutusest kadunud võõrsõnad nagu kvatember ja müriagramm. Enamik sõnatüvesid on 100 aasta jooksul siiski säilinud. Muutunud on vaid liide, lõpp või rõhk. Sellised sõnad on ka tänapäeval mõistetavad. Näiteks treneerimise asemel räägime treenimisest, intelligentlik asemel ütleme intelligentne, apelsiinist on saanud apelsin ja restoraanist restoran. Poliitikuse asemel ütleme tänapäeval poliitik ja patsilluse asemel patsill. Mõnestki võõrsõnast paistis 100 aastat tagasi veel üsna tugevalt välja ta võõras päritolu. Võtame näiteks sõnad genii või tramvai. Ša ja že olid 100 aastat tagasigi täieõiguslikud tähed. Vee asemel oli veel viimaseid aastaid kasutuses kaksis vee. Nii võime öelda, et 1918. aastal, mil sündis Eesti Vabariik, oli eesti keel juba täieõiguslik kultuurkeel, mis võimaldas end väljendada igal elualal. Ja ehkki sajandi jooksul on sõnu kasutusest kadunud, asendunud või on nad muutnud oma kirjakuju, võib öelda, et tollane eesti keel oli siiski üsna lähedane praegusaja keelele. Nii nagu aja jooksul muutub riik ja inimesed seal sees, nii muutub ka sõnaraamat ja sõnad selle sees.